Kumbang terbang di pinggir pekan, terbang seiring ke pohon arah. Cikgu Zulkifli salam mulakan, SK Gantisan pembuka acara. Dipersilakan Cikgu Zulkifli. Ya, terima kasih diucapkan kepada moderator kita hari ini yang ceria dengan pantunnya, iaitu Cikgu Erwin Martini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua penonton yang mengikuti perkongsian ini secara live pada petang ini. Salam Minggu ICT bersama OK9 Telipuk ataupun singkatannya MIBOT. Dan tidak lupa juga selamat Hari Raya kepada semua penonton, jangan lupa jarak. Jadi saya Cikgu Zulkifli bin Muhammad Japar dari SK Gentisan Sepanggar pada hari ini akan membuat perkongsian ICT. Tajuk perkongsian ini adalah Mirroring to Laptop Without Tools. Jadi saksikan perkongsian ini. Okey. Jadi sekali lagi saya beritahu bahawa tajuk perkongsian saya pada petang ini adalah Mirroring to Laptop Without Tools untuk digunakan dalam kelas atau mesyuarat atau seminar dan lain-lain. Ya. Jadi mirroring cermin. Ya, apa itu? Maksud tajuk ini ialah bagaimana kita ingin pancarkan atau hantar paparan pada skrin handphone kita ke laptop tanpa perlu bantuan peralatan yang lain. Ya. Jadi terlebih dahulu sebelum saya lanjut, mari kita lihat terlebih dahulu teknologi screen mirroring itu sendiri. Apa itu screen mirroring? Screen mirroring menurut di internet atau di mana-mana merupakan teknologi tanpa wayar ataupun wireless yang membolehkan anda memindahkan apa yang terlihat pada skrin smartphone atau skrin tablet anda ke skrin yang lebih besar. Jadi skrin yang lebih besar itu sama ada smart TV ataupun LCD projector. Itu adalah makna screen mirroring itu sendiri. Jadi ini adalah contoh paparan screen mirroring di mana di sini kalau kita lihat ada handphone membuat screen mirroring ke layar yang lebih besar iaitu smart TV, manakala di bawah ini pula adalah tablet membuat screen mirroring juga ke smart TV, dan yang di bawah ini adalah handphone, dia buat screen mirroring ke projector yang besar. Ya. Jadi untuk screen mirroring ini dapat digunakan, kita perlu ada 3 ini. Ya. Screen pengantar, medium tanpa wayar, dan juga screen penerima. Apa itu screen penghantar? Ya. Jadi screen penghantar smartphone atau tablet, manakala medium tanpa wayar kita semua tahu, ya, iaitu Wi-Fi, wireless federation. Dia adalah orang tengah, medium tengah di antara skrin pengantar dengan skrin penerima. Jadi skrin penerima di sini adalah smart TV dan juga smart Wi-Fi projector. Maksud di skrin penerima ni dia skrin yang lebih besar, ya, smart TV dan juga smart Wi-Fi projector. Ini adalah proses untuk screen mirroring itu dapat berlaku. Kena ada 3 screen penghantar, medium dan screen penerima. Ada pertanyaan, bagaimana jika kita tidak mempunyai screen penerima yang berjenis smart sebab mahal? Ya. Jadi untuk jika tidak ada skrin penerima yang smart TV ataupun smart Wi-Fi projector, kita boleh juga menggunakan TV biasa ataupun projector biasa, ya. Tetapi kena ada satu alat penerima khas untuk membantu skrin penerima yang biasa ini agar boleh menerima screen mirroring daripada handphone. Jadi seperti yang penonton nampak di sini, ini adalah dongle-dongle yang akan membantu untuk skrin penerima membuat screen mirroring, ya. Jadi saya
lihat di sini ada Anycast dongle, Chromecast, EasyCast, Miracast, banyak ya. Jadi maknanya TV biasa pun boleh menerima screen mirroring dengan syarat ada alat khas ini, ya, yang mana kita hanya perlu sambung di belakang TV atau di belakang projektor, maka ia akan sama seperti smart TV, ya. Jadi secara umumnya saya perlihatkan di sini bahawa yang tadi itu boleh dikategorikan secara kepada dua. Ya, mirroring ini secara umum kita boleh kategorikan kepada dua. Pertama, dengan skrin penerima yang smart. Ini mahalnya. Yang di bawah ini adalah skrin biasa atau projektor biasa dibantu oleh dongle untuk mirroring itu berlaku. Baik. Jadi tajuk saya ini, mirroring to laptop without tools. Seperti yang kita tahu tadi, mirroring to laptop dengan tools, ya. Yang tajuk saya ini adalah mirroring to laptop without tools, tanpa tools, ya. Yaitu bagaimana saya memancarkan paparan pada skrin handphone ke laptop tanpa bantuan peralatan yang lain-lain itu. Baik, jadi saya mengambil satu senario di mana saya mengajar dalam kelas menggunakan Microsoft PowerPoint dan LCD projector. Saya mengajar subjek matematik, saya guru matematik. Tiba-tiba saya itu teringin menunjukkan sesuatu gambar kepada murid-murid saya, tetapi gambar itu saya tidak bersedia di PowerPoint saya, ya. Ianya berada di dalam handphone saya. Jadi kalau saya mau tunjukkan gambar dalam handphone itu, mau disambung lagi ke laptop, perlukan wire lagi, maka ia membuang masa, ya. Kelas sedang berjalan, masa terbuang dan tumpuan murid pun tentunya akan lari. Jadi itu tidak praktikal. Maka itu saya mengambil inisiatif ini untuk membuat perkongsian ini bahawa apa-apa saja yang media yang ada dalam handphone kita, kita boleh membuat connection seperti screen mirroring ke laptop tanpa apa-apa bantuan perkakas yang lain, ya. Jadi situasinya begini, sama seperti dalam kelas, bila kita mengajar atau buat seminar atau buat bengkel, kita ada komputer, kita ada projektor dan terpancar di sana, ya. Kita ada handphone di tangan dan kita mahu, ya, mungkin secara tiba-tiba kita teringat bahawa ada yang ingin ditunjuk tapi tidak berada di dalam laptop itu, berada di dalam handphone. Jadinya bolehkah paparan handphone saya itu dipindah seperti yang tuan-tuan nampak di gambar ini, iaitu paparan telefon itu terkeluar di laptop dan terus juga terpancar ke projektor tanpa perlu ada wifi, tanpa perlu ada wire, tanpa perlu, projektor ini tidak perlu smart projector dan tidak ada perlu dongle. Ya, itu yang ingin saya share, ya, pada petang ini. Baik, bagaimana pancarkan paparan pada skrin handphone ke laptop tanpa bantuan peralatan lain? Apa yang perlu ada? Amat mudah, ya, saya rasa semua orang ada. Pertama, kita memerlukan sebuah Android phone, ya. Kita ada, mungkin ada orang ada 2 Android phone, ada 3, ya. Jadi tidak ada masalah dengan ini. Dan yang keduanya adalah kita perlu mempunyai laptop dengan Windows 10. Ini juga memang laptop sekarang ini memang sedia built-in dengan Windows 10. Jadi saya rasa tidak ada masalah. Para penonton mungkin mempunyai kedua-dua ini. Jadi teknologi ini siapa saja boleh guna, ya. Baik, terlebih dahulu sebelum boleh kita membuat screen mirroring, kita perlu membuat setup terlebih dahulu di laptop kita, ya. Ada 6 langkah sahaja untuk kita berjaya membuat screen mirroring ke laptop. Baik, langkah pertama adalah setup terlebih dahulu Windows anda, ya. Di sini saya akan buat demo nanti, tetapi ini adalah step-step dia, ya.
Mungkin penonton nanti boleh tengok video ini semula untuk melihat step-step ini. Baik, kita ambil cara mudah, saya sudah sediakan di sini, iaitu kita klik butang search pada taskbar ini, butang search ini itu. Kemudian kita type setting, S-A-T-T-I-N-G-S. Apabila kita type setting, memang akan keluar setting app di sini dan terus kita klik saja. Ya, bila kita klik setting, terus nanti ada pilihan, kita pilih sistem, dan semasa kita pilih sistem, paparan dia itu akan keluar seperti ini, di mana ada display sound dan sebagainya. Kita hanya perlu pergi ke langkah yang ketiga, iaitu projecting to this PC yang bertanda segi 4 ni. Apabila kita klik projecting to this PC, akan keluar satu paparan yang ini. Baik. Paparan ini yang level. Ini pin ini apabila kita buat connection nanti, dia sepatutnya minta pin 6 nombor untuk pairing ya. Tetapi kalau kita kata never, dia tidak perlu minta pin. Jadi ini memudahkan kita supaya cepat ya. Baik. Jadi bila sudah 1, 2 dan 3 itu selesai, maka kita boleh tekan yang nombor 4 itu, launch the connect apps to project this PC. Ya. Bila kita klik launch the connect apps to project this PC, paparannya akan seperti begini ya. ZUL GPR LV itu adalah nama laptop saya ya. Jadi laptop tuan-tuan akan mengikut nama laptop tuan-tuan lah begitu. Jadi bila sudah paparan ini keluar, ini bermakna laptop sudah bersedia untuk menerima mirroring ya. Ini saja setting pada laptop kita, amat mudah ya. Jadi kita lihat ini langkah 6 ini penting juga, yang mana kita adalah lebih baik kita pin dia to taskbar apabila kita sudah membuat sampai ke sini tadi, kita pin dia to taskbar ya. Seperti yang kita lihat di bulatan ini, saya ada mempin beberapa software di sini seperti Word, PowerPoint, Excel. Jadi dia shortcut di situ. Maknanya ini kita buat shortcut di taskbar agar kita tidak perlu kembali lagi ke langkah 1, langkah 2, langkah 3. Ini bagusnya untuk memudahkan kita mengaktifkan laptop nanti. Ya. Seterusnya ini tadi pada laptop dan sekarang pada kita punya smartphone pula. Untuk smartphone kita hanya perlu aktifkan kita punya wireless display. Bagaimana untuk mengaktifkan wireless display pada handphone ya? Jadi kita boleh klik ikon setting pada phone kita yang ini ya. Ini semua Android phone ada. Bila kita klik itu, kita akan jumpa sama ada wireless display, smart display, CAS display. Sebenarnya sama saja. Cuma jenama telefon yang berlainan, dia tulis berlainan. Oppo dia tulis CAS display. Vivo memang dia tulis smart display. Manakala handphone saya ni saya guna Xiaomi, maka wireless display. Jadi paparannya begini, bila kita klik wireless display ini, dia terus akan kesan laptop kita itu. Laptop tadi saya itu namanya ZUL GPR LV. Maka bila kita klik ini, kita akan terus buat connection dan paparannya adalah seperti ini, iaitu paparan pada handphone kita terus akan mirroring, duplicate ke screen laptop kita. Jadi harus kita ingat bahawa laptop kita itu sedang bersambung dengan projector kalau kita dalam kelas. Nah, banyak gunanya teknik ini ataupun perkongsian ini ya. Jadi misalan kita sedang mengajar, tadi ada PowerPoint begitu. Bila kita buat connection ke laptop, dia kacau sebentar, dia screen mirroring handphone dulu. Jadi untuk kita balik ke PowerPoint kita tadi, kita klik sebelah sini saja ya. Jadi sangat mudah ya. Jadi kelebihan ini, jenis mirroring ini adalah pertama
bukan semua orang ada dongle mirroring seperti yang tadi ya. Katalah di sekolah kita, projektor kita bukan jenis yang smart projector biasa. Jadi kalau kita ingin buat mirroring, kita perlu ada dongle. Jadi tidak semua orang ada dongle. Kalau pun ada dongle, mungkin dia tidak bawa, ya. Uh, itu dia one to one, laptop saja, dua itu terus boleh connect. Ini kelebihan dia. Yang ketiga, kita tidak perlu ada smart display seperti smart TV atau smart projector. Hanya guna handphone, laptop dan projektor biasa. Ya, seperti paparan yang tadi. Ini kelebihan dia. Kemudian yang keempat, kita juga boleh tunjukkan dengan live, instant. Gambar yang ada pada handphone kita tanpa perlu buang masa untuk memindahkan ke laptop. Bayangkan kalau misalnya kita mesyuarat, ada sesuatu di dalam handphone itu mau dipaparkan dengan pantas, ya, tidakkanlah kita mau buat transfer lagi ke laptop lama, orang pun tertunggu-tunggu, ya. Jadi dengan cara ini kita boleh tunjukkan dengan instant, pantas, ya. Dan tentu sekali murah sebab kita sudah ada peralatan yang sedia ada, handphone dengan laptop, tidak perlu peralatan tambahan yang lain, ya. Ya, kelebihan menggunakan mirroring jenis ini dalam PDPC, sama ada PDPC kah, bengkel kah, mesyuarat kah, ya. Baik, saya lebih kepada dalam PDPC. Semasa PDPC dalam kelas atau aktiviti berkumpulan, ya, kita boleh connect screen mirroring dan aktifkan kamera pada handphone untuk ditunjukkan secara live aktiviti kumpulan itu. Biasa kita dalam kelas ada murid, mungkin sekarang zaman pandemik ini agak sukar untuk murid berkumpul. Jadi kita boleh pergi ke setiap satu murid itu dengan membawa handphone kita di tangan yang sedang mirroring ke projektor begitu. Jadi kita boleh tunjukkan apa-apa hasil kerja mereka terus ke screen projektor, ya. Kita sedang berjalan, tidak perlu snap gambar, hanya aktifkan saja. Jadi saya mirroring ke projektor dan saya snap gambar itu, kemudian saya tayangkan secara live di situ. Bahwa murid-murid inilah cara murid ini. Jadi murid lain pun, oh begitu. Jadi ada baiknya, ada kegunaannya juga mirroring ini kepada semasa dalam PDPC. Seterusnya, selain itu, oleh kerana kita buat mirroring apa yang paparan pada handphone kita boleh lihat di projektor, maka kita amat mudah untuk mengajarkan apps-apps yang ada dalam handphone untuk pembelajaran kepada audien, ya. Contoh mau ajar Kahoot, mau ajar Quizizz ataupun produk Google yang lain, ya. Kita tidak perlu guna PowerPoint lagi untuk tunjuk, ya. Terus saja live, ya. Itu kelebihan yang diguna. Ya, ini daripada saya, ya. Seperti yang saya perkatakan awal-awal tadi, semasa saya mengajar, saya ingin menunjukkan ada sesuatu gambar di dalam handphone harap bersabar 2016 yang mana saya mau perlihatkan kepada murid bahawa waktu itu saya mengajar sifir darab, ya. Yang ini sigai, ya, sigai, iaitu cara pendaraban menggunakan silang garis, short formnya sigai, ya. Jadi saya ingin memperlihatkan mereka di dalam kelas yang mana pada tahun 2016 saya ada mengajar abang-abang kamu menggunakan sigai ini dan mereka nampaknya menjawab dengan betul semuanya dengan teknik ini. Nah, jadi di sini tadi dalam PowerPoint saya tidak bersedia, ianya ada dalam handphone saya, maka teknologi ini berguna. Yang kedua yang di bawah ini adalah saya gunakan kamera, saya tidak simpan, ya, maksudnya saya tidak rakam video, saya tidak snap gambar, saya hanya gunakan kamera itu saja. Bahawa handphone saya ini sedang bersambung ke projektor
dan dilihat oleh murid-murid lain dalam kelas, ya. Jadi murid ini ada bijak sedikit, bukan bijak sedikit, banyak, ya. Dia ada teknik yang hebat dalam menjawab pada ketika itu. Jadi saya perlihatkan kepada mereka. Jadi mereka pun melihat tanpa perlu bergerak sana sini, ya. Ini juga satu cara yang boleh kita guna pakai. Mungkin di dalam seminar pun sama, di dalam mesyuarat pun sama, ya. Baik, jadi saya cuba demo sedikit untuk screen mirroring ini. Pergi laptop, mari cuba kita, saya tunjukkan ya sebentar. Untuk setup tadi, kita coba klik di bahagian search ini, ya. Jadi untuk setup tadi, kita type saja setting, SATTINGS, akan keluar ini seperti di dalam paparan video itu tadi, ya. Jadi bila kita klik ini, kita masuk sistem dan kita pilih saja projecting to this PC. Ini adalah langkah-langkah untuk setup tadi, ya. Ya, jadi yang saya perkatakan tadi, ini yang pertama. Kita pilih saja available everywhere. Seterusnya, ask to project to this PC. Setiap kali connection itu diminta oleh handphone. Jadi biar every time, ya. Dan require pin pairing. Ada yang setiap masa kita mau membuat mirroring ke laptop, sepanjang masa lah dia bagi pin, ataupun sekali saja, ataupun tidak perlu. Jadi saya memilih untuk tidak perlu, ya. Kemudian kita launch the connection app to this PC. Mari kita klik yang ini, ya. Bila kita klik yang ini, dia akan bersedia untuk menerima kita punya screen mirroring daripada handphone, ya. Jadi di sini dia sudah ready. Saya cuba tunjukkan pada handphone saya. Saya tunjukkan secara live juga menggunakan kamera laptop di belakang, ya. Ya, ini kalau tuan-tuan boleh lihat, ini telefon saya. Saya cuba buat connection. Setting. Kita wireless display. Ini, ya. Okay. Baik, di sini oleh kerana sekarang ini saya sedang menggunakan Wi-Fi untuk live ini, jadi dia ada masalah sedikit. Dia tidak dapat kesan. Sepatutnya tidak perlu ada Wi-Fi, ya. Jadi wireless display ini, apabila kita klik, dia terus akan mengaktifkan ZULMJ PC di sini. Dan apabila kita klik di sini, maka ia langsung akan connect ke laptop ini, ya. Tapi di sini saya tidak dapat menunjukkan secara live disebabkan saya sedang buat connection Wi-Fi di sini. Ya, dia lebih baik tidak perlu ada Wi-Fi. Laptop ini tidak perlu ada Wi-Fi dan juga handphone ini pun tidak perlu ada Wi-Fi, ya. Baik, ini handphone Xiaomi. Jika handphone yang lain, misalnya di sini ada saya bawa handphone satu lagi. Ini adalah Vivo. Ya, mungkin kebanyakan orang pakai Vivo juga. Kita boleh lihat pada setting ada connection dan dia pada smart mirroring, ya, di situ, dan screen mirroring begitu. Dan sepatutnya di sini dia akan kesan kita punya komputer saya ini, tetapi memandangkan sekarang ini saya sedang buat connection dengan Wi-Fi di tempat ini, manakala handphone ini pula
tidak ada membuat apa-apa connection, jadi sepatutnya tidak perlu ada wifi. Kalau saya matikan wifi saya, maka saya punya online ini akan terputus pula ya. Baik, jadi tidak mengapa, kita cuba lihat. Jadi untuk itu, di sini saya berharap ya, semoga perkongsian ICT saya ini akan dapat memberi manfaat dan juga dapat mencetuskan idea baru anda di dalam PDPC di sekolah, dalam seminar ataupun semasa mesyuarat ataupun di mana sahaja. Bagi yang berminat dengan perkongsian ini, ya, bolehlah mencuba teknik ini dengan mengulang mungkin video ini nanti, ataupun jika perlukan bantuan lanjut, bolehlah scan di sebelah kiri saya ini. Dan jika tuan-tuan ya berminat dengan slide ini juga saya kongsikan secara publik ya. Jadi bolehlah scan kod ini untuk mendapatkan slide saya ini. Ia akan langsung terus share, dia ready sudah di situ. Dan di sini juga dalam slide ini saya ada menyediakan Q&A ya. Q&A, mungkin tuan-tuan ada ingin bertanya atau ada kemuskilan sedikit, bolehkah jika laptop saya bukan Windows 10, Windows 7 atau Windows 8? Jawapannya adalah tidak dapat ya. Sebab hanya laptop Windows 10 sahaja yang boleh screen mirroring ya. Teknologi screen mirroring ini adalah built-in dalam Windows 10 dan ianya tidak ada dalam Windows 8 atau Windows 7 ya. Yang kedua, Q&A-nya adalah, jika laptop saya bukan Windows 10, adakah cara lain yang membolehkan saya melakukan screen mirroring seperti tadi ya? Anda masih boleh melakukan screen mirroring ke laptop yang bukan Windows 10 ya, masih boleh. Tetapi kena perlu bantuan orang lain sudah ya. Iaitu kita boleh install apps tertentu ke dalam laptop anda terlebih dahulu. Di sini saya bagi lihat Power Mirror ya. Ini dia punya cara beroperasi itu lebih kurang dengan apa yang saya tunjuk papar tadi ya. Dan tetapi kelemahannya untuk ini perlu ada wifi sebagai orang tengah ya. Sedangkan perkongsian saya ini one to one ya, tidak perlu ada wifi ya. Tetapi kalau perlu nak juga seperti teknik saya itu kena ada Windows 10 ya. Yang ketiga, bolehkah jika saya menggunakan iPhone untuk buat screen mirroring ke laptop Windows 10 saya? Dia ada iPhone tapi dia punya laptop Windows 10. Jawapannya tidak dapat ya. Hanya Android phone dengan Windows 10 sahaja boleh screen mirroring dalam case ini ya. Tetapi ianya menjadi boleh jika laptop anda diinstal terlebih dahulu software mirroring. Inilah seperti yang saya Q&A 2 tadi. Sebab apps ini dia boleh menerima iOS dan Android dua-dua sekali ya. Kalau kita paksa juga Windows 10 untuk menerima iPhone, memang dia tidak boleh, sebab Apple dia tidak akan berkawan dengan peranti lain. Dia hanya akan berkawan dengan Apple saja ya. Jadi tetapi kita itu saja yang kita ada, iPhone dengan laptop, maka bolehlah mencuba dengan mendownload software Power Mirror ini ya. Tetapi perlu diingat, perlu ada wifi ya. Mungkin situasi setiap orang berbeza, di tempat dia lengkap wifi, bolehlah mencuba. Ada satu tempat kadang-kadang memang dalam kelas wifi tiada, apapun tiada, bolehlah gunakan perkongsian saya dari awal tadi itu ya. Laptop Windows 10 saya tidak ada nombor 4 seperti dalam langkah 2 yang ditunjukkan ini. Dia tidak ada.
ada beberapa rakan datang kepada saya, dia kata, "Tuan, tidak ada nombor 4 saya." Ya, saya faham ya bahawa untuk mengadakan nombor 4 ini, dia seperti di sini ya, dia tidak ada, betul, optional features saja. Sebenarnya kita kena tambah features ini dalam Windows 10 itu. Kita klik optional features, kita klik tanda tambah tu, dan kemudian kita pilih wireless display. InsyaAllah memang akan terus wujud launch the Connect app to project this PC. Ya, jadi dengan adanya Q&A ini diharap dapat membantu bagi yang ingin mencuba perkongsian ini. Boleh juga jika gagal misalnya tidak berjaya, ingin perlukan bantuan, boleh hubungi saya di sini, ataupun jika menginginkan paparan slide saya ini, ataupun kalau di video ini tidak begitu jelas sekali, boleh seada saya kongsikan slide ini untuk publik ya. Jadi saya rasa itu saja daripada saya untuk perkongsian pada hari ini. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.